Шъуипчыхьэ шӏу, силъэпкъэгъу лъапӏэхэр, пстэури сэлам фабэ, сэлам гуапэ къышъосэхы, лъэпкъ хьакӏэщым джыри хьакӏэшхохэр тиӏ. Дунэе бзылъфыгъэ мэфэкӏ мафэм ехьылӏагъэу адыгэ бзылъфыгъэхэмэ адэкӏырэ къатыным ящэнэрэ нычэпэ етэгъэкӏокӏы. Нычэпэ Джыри къэралыгъо зэфэшъхьафхэмэ ящыпсэурэ тшыпхъу лъапӏэхэр тихьакӏэх. Тихьакӏэхэр нэӏуасэ къышъуфэсшӏы сыфай. Апэрэр Цэй Фатмэ. Фатмэр Голан, Джолан къыщыхъугъ, непэ къызнэсыгъэм Иорданием, Амманы пэблагъэу Нэгъур, Нэгъур чылэм щэпсэу. Ятӏонэрэр Лӏыф Мирэ. Мирэр Сочи Шэхэкӏэй, Шэхэкӏэй щэпсэу, кӏэлэегъэджакӏу. Ящэнэрэр Хьамтэхъу Айщэ. Айщэр Истамбул щэпсэу, Черкес Федерацием бзылъфыгъэ купыми итхьамат. Сихьакӏэ лъапӏэхэр, тшыпхъу лъапӏэхэр, шъуипчыхьэ шӏу, шъукъеблагъ. Тхьауегъэпсэу, шъуипчыхьашӏу. Джы мы дунэе бзылъфыгъэ мэфэкӏ мафэм елъытыгъэу тэ къэралыгъуибгъу щыщэ тшыпхъу лъапӏэхэр къэдгъэгущыӏагъ. Тимурадыр адыгэ бзылъфыгъэм инэкӏэ мо адыгэ дунаим зы гъунджэ тетыубытэныр арыгъэзы, тхьашъуегъэпсэу шъукъызэрэкӏуагъэм паекӏи лъэшэ сигуап. Джы апэрапшӏэ Цэй Фатмэмкӏэ сыфяжэ сыфай. Фатмэ, къытэдэӏо къытэплъыхэрэмэ нэӏуасэ уафэсшӏы сыфай. Цэй Фатмэр хэт, тэ къыщыхъугъ, тэ унагъом ухэкӏыгъ, къыхэкӏыгъ, тэ ущыпсэурэ зэ къытфэпӏуатэмэ сигуапэ. Кӏо, Фатмэр ефэхыгъэкӏэ сенэгуе. Мира, о зыкъыпфэзгъэ... Фатмэ, укъэкӏожьыгъа, зэхэоха? Къызнэсрэп макъэр. Фатмэ, къызэхэоха? Къаӏо, зэхэсхынэу уимакъэ. Дэгъу. Къызэхэсэхы. Упчӏэр о къостыгъагъ, апэрэ Цэй Фатмэр хэт? Къытэдэӏо, къытэплъырэмэ зэ нэӏуасэ уафэсшӏы сыфай. Тэ укъыщыхъугъ, та унагъом укъыхэкӏыгъ, тэ ущыпсэурэ? Зэ къытфэпӏуатэмэ сигуапэ. Сэ сыджоланыл, Барикъэм сыщыщ. Тӏамкъо Умарэ сырипшъашъ, Цэимэ сащыщ. Сэ сэ Сурием сыщыпсэущтыгъ. Етӏуанэ синасып мыщыӏэ хъуизы сыкъэкӏуагъ. Иорданым сыщэпсэу илъэс тӏоӏитӏурэ плӏырэ хъугъэ. Дэгъу дэд. Мира, о зыкъыпфэзгъазэмэ, Лӏыф Мирэр хэт ори зэ къытэдэӏо къытэплъырэмэ нэӏуасэ закъыфэпшӏымэ сигуапэ. Еблагъ, Мира. Сэ хыӏушъом Шапсыгъэ чылагъом Шэхэкӏэй ыцӏэу сыкъыщыхъугъ ыги сыщэпсэу ыги Сыкъызэрэхъугъэу сыдэс. Дэгъу дэд. Лӏыфмэ уащыщ, Лӏыфмэ уиегъэджакӏу. сащыщ, ары. Сяти, сятэ яти, ну лӏыфыхэр вот зао къемыжьагъэ щегъэжьагъэу зэдэсыхэр дэсых, ӏусых хыӏушъом. Силъэпкъэгъу лъапӏэхэр, хыӏушъо адыгэхэр тӏэкӏу къогъум къыкъонагъэм фэд, шъыпкъэр пӏощтмэ, адыгэ дунаим. Адыгэм хэкужъ зыфиӏощтыгъэр хыӏушъор ары. Арызы хэкужъым ис тилъэпкъэгъухэр нэӏуасэ къышъуфэсшӏынэу Мирэри къезгъэблэгъэгъагъ, ау Хыӏушъо адыгэмэ апае къэсӏощтыр Адыгеим, Къэбэртаим, Къэрэчай-Черкесым республикэхэр яӏэх, лӏышъхьэхэр, президентхэр яӏэх, ау хыӏушъом щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэмэ якъэбар бащэу тшӏэрэп. Мыр къасӏо сыфай, мы зэдэгущыӏэгъу зыблэкӏыкӏэ, етӏанэ джыри хыӏушъом щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэмэ ящыӏакӏэр сыдым фэд, ядунай плъакӏ, етӏанэ ятуризм, яисторие къядгъэӏотэнэу, джэщтэу зы зэдэгущыӏэгъу езгъэкӏокӏынэу сигухэлъ. Тхьауегъэпсэу, Мира, укъызэрэкӏуагъэм пае. Хьамтэхъу Айшэм зыфэзгъазэ сыфай. Хьамтэхъу Айшэр хэт? Еблагъ, Айшэ. Ses, макъэр къэӏурэп, макъэр, Айщэ, микрофоныр ӏух. Тхьауегъэпсэу, Йылмаз. Дунаим тэт бзылъфыгъэхэмэ ямафэ бгъэлъапӏэм фэшӏыкӏэ дунаим тэт адыгэ бзылъфыгъэхэр зэӏубгъэкӏагъэх. Тхьэр разэ къыфэхъу. Сэри дунаим хэтэ хэтэу щыӏэу, хэтэкъуагъэу адыгэ бзылъфыгъэхэмэ ямафэ сагъэлъапӏо. Сыгу фабэкӏэ, сыгу фабэ сэламхэр яфэсэгъэхьы. Айщэр хэт? Айщэ Дузджэм къыщыхъугъ. Зы мэктэбэ зысэухым зэкӏэ Истамбулы седжэнэ сыкъэкӏуагъ. Сиадыгэ унэ фабэ къысчыни Истамбулы седжэнэ сыкъэкӏуагъ. Седжагъ, тӏанэ сылэжьагъ. Hastane, Amerikan hastanem nurсхэмэ яшъхьагъэ ситыгъ. Тӏокӏырэ блырэ илъэсэ сылэжьагъ. Етӏанэ ар зысэухым, ар тӏэкӏу-тӏэкӏу ӏофхэр тшӏыгъэх шъхьакӏэ, нахь ӏофэ дернекхэмэ, associationхэмэ, партихэмэ сахэт тӏо-тӏокӏищэ фэдиз рэхъун. Ахэмэ ядэсэгъаӏэ. Адыгэ бзылъфыгъэхэр зыхэт associationым сахэт. Адыгэхэмэ яӏэ парти закъом сахэт. Ащ пэмыкӏрэ бэге тыркухэмэ яӏэ associationхэми, Аврупэм орэхъу associationхэми сахэтыгъ. Мыщ къэнэужым сиӏофэ ары. Дэгъу дэд, тхьауегъэпсэу, Айщэ, тхьауегъэпсэу. Джыдэдэм сэлам къышъозыхыжьхэрэ бэ, Шынахъо Мэмэт, Цэй Сэбахь, Еутых Турхьан, Фарук, Нуреттин, зэкӏэмэ сэлам къышъуяхы, бзылъфыгъэ мэфэкӏ мафэм пае пстэури къышъуфэгушӏох. Тшыпхъу лъапӏэхэр, джы упчӏэхэр зырызэ къэстыщт, ау упчӏэхэр цӏыфы пэпчъ къытезгъэзэжьыщтэп, арызы упчӏэр къызысткӏэ зырызэ гущыӏэр къышъостыщт. Дунаим адыгэ бзылъфыгъэу шъукъызэрэтехьагъэм пае шъурегушхо хьауми шъукӏэгъожьа? Гъашӏэу къэшъукӏугъэ гъогум елъытыгъэу шъузэрэадыгэм е ишӏуагъэ е иягъэ къышъокӏэу мафэ къышъокӏугъа? Мира, еблагъ, Мира. О упчӏэ гъэшӏэгъон, конечно. Ну, сэ сызэ сыбзылъфыгъэми сыхъулъфыгъэми сыкӏэгъожьынэу щытэп. Ар тхьэ ӏоф. Бзылъфыгъэу тыкъэхъугъэмэ, сызэрэбзылъфыгъэ сыфэраз ыги сигуап ыгири сегупшысэнэуи ащ ну как-то ну къыстэхьэгъагъэп даже. Ну вот сыкъэхъугъ бзылъфыгъэу, сигуап, сфэлъэкӏырэ, сшӏэрэ, зэужэ сабыймэ ахэслъхьашъунэ Ну, сыфай. Сфэлъэкӏэ зэужэ мыстэ бзылъфыгъэ ӏофыгэ зэужэ сигуапыги ястымэ, бзи хабзи язгъэшӏэшъумэ сигуап. Сызэрэ адыгэ бзылъфыгъэ ишӏуагъэ сэмыкӏыгъэмэ ягъэ сэкӏыгъэп. Сигъэкӏыгъэп. Сигуапыги, даже ашӏогъэшӏэгъон зыхэмэ, зыхэмэ адыгэхэр хъатэ ашӏэхэрэп, хэтхэ адыгэхэ аӏо къыкӏэупчӏэхги, ау тибзэ зэрэтшӏэри нахь мо иностранцэмэ афэдэ къытэплъых, тыгучэӏэщтыми, мыстыщтыми, зыгорэ зэтӏожьыщтыми, амышӏэнэ, ну, не то что амышӏэнэ, ну, узэдэгучаӏэ, цӏыф умышӏэмэ, къагуримыӏонэу узэдэгучаӏэми, мыстыми нахь ӏэшӏэхыги тшӏэп. Сыфэраз, зэужым сыфэраз. Тхьауегъэпсэу. Хьамтохъу Айщэ, оры? Сэ бащэ сыгущыӏагъти, сыздыхэкӏыгъэ къэсӏонэ щыгъупшэу сянэ сяти шапсыгъэх. Сянэ Хызэгъ, сятэ Хьамтыхъу. Сэри сыХьамтыхъу пшъашъ. Ар къэсӏонэу щыгъупшэгъэти къэсӏон жысӏагъ. Егъашӏэм дунаим адыгэ бзылъфыгъэу сыкъызэрэтехьагъэм шыкур фэкӏыгъ. Зэ-мэзэ сыкӏэгъожьыгъэп. Зы адыгэ унэм щыбгъашӏэрэ дэхэныгъэр пэмыкӏырэ унэм щыбгъашӏэшъущтэп. А нэнэжъым ифабэныгъэр, тым къыуитырэ гукӏэгъур, ным уигъалъэгъурэ шӏыкӏэр егъашӏэм дэохьы, егъашӏэм къыпфекъу, укъегъэунэфы. Тхьауегъэпсэу. Фатма, еблагъ, Фатма. Хьау, зи сызэрэадыгэ бзылъфыгъэм паекӏэ сыӏегъожьыжьырэп, бо си шъхьэр сэӏэты, бо адыгэ бзылъфыгъэхэр ягъэлъапӏох, бо уасэ яӏ. Адыгэ бзылъфыгъэр ӏушы, чаны, цӏыф ипэ игъакӏорэп, ищытхъу ипэ ит, ӏэпэӏас, иӏэ къимыкӏырэ щыӏэп, сыд теплъхьами ещыӏэ. Ащыгъум зэкӏэ шъурыраз, шъузэрэадыгэ бзылъфыгъэм пае. Ау тырыраз, тырыраз. Тэри хъулъфыгъэхэри тырыраз. Джы хэтрэ лъэпкъыми зы хабзэ иӏэу, адыгэ хабзэм шъукъыхэхъухьагъ зэкӏэри. Адыгэ хабзэм бзылъфыгъэр егъэлъапӏа, икъунэу егъэлъапӏа, хьауми загъорэ егъэпыута? Бзылъфыгъэм икъунэу уасэ фешӏа? Тихабзэ бзылъфыгъэр е игъэлъапӏэу, е игъэпыутэу Шъуишъхьэ гъэшӏэгъонэ зыгорэ къырикӏуагъа, ар къытфашъуӏомэ сигуапэ. Мира, къеблагъ, Мира. Бзылъфыгъэр адыгэ хабзэм егъэлъэпӏэ зэпытэщтыгъ ыкӏи инэу къыӏатэщтыгъ ыкӏи иунагъо закъоп зэрэхэкоу игъэлъапӏэщтыгъ. Ащ фэбгъэдэн лъэкӏыщт ну Нартский эпосым ухэплъахьмэ, бзылъфыгъэбэ щыӏ, Сэтэнай чыжьэу укӏонэу ищыкӏагъэп, Сэтэнай закъо пштэми, нартхэмэ боу аулъэпӏэщтыгъ ыги, бэхэмджи еупчӏэщтыгъэх ыги, ну, советовались, как вот сказать. Адыгэ бзылъфыгъэм нахьыпэм Къулъфитӏухэр зыгоу амыугочыми, зэзэощтыхэми мыстми къигъэуцужъощтыгъэх, агузэгу шъхьэтехъо адыдзэмэ къигъэуцощтыгъэх. Ну вот, ну непэ мафэхэр пштэнэмэ, пштэмэ, ну сэ сэ зэрэсшӏошӏырэмкӏэ, зэужэхэмги ну, за всех я не могу сказать, зэужэхэмджэ афэшӏ къэсӏошъутэп, сэ сызэрэгущыпсэрэмкӏэ, адыгэмэ шэна ахэлъыгъэхэр мэкӏодыхи, зэрэ мэкӏодыжьых, нахьыбэ вот ассимиляция рэхъу, ямыджы тэ урысмэ тахэс, нахьыбэмкӏэ урыс, ермэл, хъурцыхэмэ, ахэмэ яшэн тӏэкӏу тэ къытхахьэ, тэгъэкӏодыжьых тишэнхэр, и зэхъокӏых пшэнхэр. Ащ и макӏэ шэнэ къэнэжьыгъэ, агъэлъапӏэ, агъэ агъэшӏом аӏыгъагъэ, ну нахь макӏэ къэнэжьыгъ все равно. Афэдиз дэдэ уже лъапӏэ зэрэщыӏагъэм фэдэ къэнэжьыгъэп все равно. А сэры зэрэсшӏошӏырэр. Тхьауегъэпсэу. Хьамтохъу Айщэ, къеблагъ, о сыкъэпӏощт. Хабзэм бзылъфыгъэр егъэлъапӏэ. Егъэлъапӏэрэп пӏомэ упцӏын. Зэрэтшӏэрэм фэдизкӏэ адыгэхэмкӏэ бзылъфыгъэхэр боу лъапӏэх. Хабзэм иягъэ окӏыщтэп ишӏыкӏэр пшӏэмэ. Шӏыкӏэр зэбгъашӏэмэ, зыдэпшӏэрэм уздэпшӏэрэм узыкӏокӏэ ащ екӏунэ пшӏын фай. Уздэкӏуагъэм уздэкӏуагъэм пшӏэрэ ебгъашӏэн фай. Хабзэр зэбгъашӏэшъумэ къинэп. Уакъыл тэкӏу тамхьармэ зэмыгъашӏэшъумэ ащыгъум къин. Сэ сянэ тхьамыкӏэм. Зыдэшхынэр ӏанэм ӏусым зэужыми зэрэзэфэдэу къытфишӏыщтыгъэ. Сэ ӏэшӏоу сикӏэсагъ, тшыпхъу нахьыжъы бжьын хэлъэ икӏэсагъ, адэрэ бжьын фэягъэп. Зэужым игугъу ышӏэщтыгъэ. Сянэ зэмэ зэ мыхэр къинэ къыфэкӏощтыгъэп. Тэри тикӏэлэгъум ащ тыкӏэплъыри, мыщ фэдиз дахэу, къинэу ышӏырэ ӏофэр сыдэ икӏасэу, игуапэу ышӏэрэ тӏо тыкӏэплъыри зэдгъашӏагъэ ары. Пшӏэрэ ӏофэр укӏэсан фай, укӏэсагъэ ӏофыр пшӏэн фай. Сыд фэдизэ укӏасэми пшӏэрэ, ащ фэдизэ къолае къыпфэкӏощт. Ащ фэшӏкӏэ хабзэ, тихабзэ бо дэгъу, бо дахэ. Зэтхъокӏышъун, зэдгъэкӏошъун шъхьакӏэ хабзэ тиӏэн фай. Машаллах. Хьамтохъу Айшэр зэдэгущыӏэгъум къихьэ зыхъукӏэ тӏэкӏу гуцафэ иӏагъ, сэ сыадыгабзэ икъущта ӏоу. Пшъашъхьэ дэхэкӏае, дэхэкӏае ижэ адыгабзэр къыӏотэкъу, дэхэкӏае адыгабзэр егъэбзэрабзэ. Тхьауегъэпсэу, Айшэ. Етӏанэ къэсӏотэщт сиадыгабзэ. Фатма, къеблагъ, Фатма. О гупшысэхэми тыкъядэӏун. Дэгъу, адыгэ бзылъфыгъэр адыгэ хабзэмрэ адыгабзэмрэ къегъэдахэ. Адыгэ бзылъфыгъэм къимэт фамышӏэу, уасэ фамышӏэу щытэп унагъомкӏи. Тэри тиунагъомэ ярытлъэгъуагъ адыгэ хабзи, адыгабзи тагъэшӏагъ, тагъэшӏэшъущтыр тагъэшӏагъ. Тэ тагъэшӏагъэм фэдэу тибынмэ ядгъэшӏэшъугъэмэ дэгъу, дэгъу. Тэ адыгэ бзылъфыгъэр къэзгъэдахэрэ тихабзэрэ тибзэрэ адыгэ щыгъын дахэу зыщилъэрэ бзылъфыгъэм къекӏоу, зэкӏэ зылъэгъурэм шӏодахэу. Сэ сигуапэ адыгэр зэрагъэлъапӏорэри, адыгэ хабзэм зэрэпылъхэри, амэ джы тӏэкӏу нахь маӏе хъугъэ, зы джар зыр тигу къео. Ары гущ. Адыгэ гущыӏэжъым дахэр зыгъэдахэрэр шэн-хабзэр ары еӏо. Арызы адыгэм бзылъфыгъэм идэхагъи, хъулъфыгъэм иӏэсагъи, илӏыхъужъыгъи зэкӏэ къызхэкӏырэр хабзэр ары. Пшъашъхьэ хабзэми шъурыраз. Адыгэхэмэ бзылъфыгъэр ягъэ. Еблагъ, еблагъ. Адыгэхэмэ бзылъфыгъэр ягъэлъапӏо джадэу. Етӏуанэ ислъам диныр къакӏуизы, нахь джадэу ягъэлъапӏо хъугъ зэкӏэ дунаем тетым. Бэс адыгэ бзылъфыгъэм щыӏэхьан щыӏэп зэрагъэлъапӏорэм фэдэу. Адыгэ бзылъфыгъэм иумырым шы теӏэбагъэп, ятэ теӏэбагъэп, зэкӏэхэри фэсакъых, дахэу ягъасэ. Ящагъэкӏи зыщагъэхэми къызатыращэрэп. Рэхьатых, яунагъокӏи зэрысхэмкӏи рэхьатых, зэрыхьэхэрэмкӏи рэхьатых. Дэхэ дэдэ къэпӏуагъ, тхьауегъэпсэу, Фатма. Джы мы пчыхьэ къихьэрэ тшыпхъу лъапӏэхэр шъхьадж ежь зыщыпсэурэ къэралыгъом зыдэпсэурэ чылэм е зыхэс лъэпкъым елъытыгъэу игупшысэхэр къеӏо. Фатимэ, о Иорданием быслъымэныгъэри шӏо зезыхьэрэ къэралыгъом уис. Арызы адыгэ бзылъфыгъэр сыдыкӏэ къатекӏырэ, адрэ шъуздэпсэурэ лъэпкъмэ сыдкӏэ къахэщырэ? Адыгэ бзылъфыгъэр зэкӏэ лъэпкъэу тыздэпсэухэрэм, зэкӏэ хэгъэгоу адыгэхэр зэрысым къахэщых. Адыгэ бзылъфыгъэр шъыпкъэ, дахэ, ӏушы, къэмыӏуапхъэ къыӏощтэп. Джащтэу ягъэсагъ унэу къызэрыкӏыгъэмкӏэ. Адыгэ бзылъфыгъэхэр дэгъоу еджэх, япэ ешъых, ящытхъу япэ итэу макӏох, ябынхэр дахэу япӏух, яшъхьэгъусэхэмэ дахэу ядэпсэух. Зи шъхьэгъэуз зыхэкӏыгъэми къафахьырэп, зыхэхьагъэхэми къафахьырэп. Тхьауегъэпсэу, дэхэ дэд. Джы тибзылъфыгъэхэр пчыхьашъхьищы хъугъэ мы зэдэгущыӏэгъум къихьагъэ пстэури. Адыгэ зэрэадыгэми, адыгэ хабзэми фэразэх, адыгэм бзылъфыгъэм уасэ зэрэфишӏырэр ябзэ зэряхъурэмкӏэ къаӏуагъ, етӏанэ ежьхэри зэрэфэразэхэр хагъэщыгъ. Джы сэ къытэдэӏо, къытэплърэ пчыхьашъхьитӏу хъугъэ къэсэӏо. Хэкумкӏэ типрезидентхэмэ, культурминистрэхэмэ, лӏышъхьэхэмэ, хасэхэмэ, тхакӏохэмэ, усакӏохэмэ, активистэу зэкӏэ япэ итхэмэ зафэсэгъазэ. Адыгэм иисторие узхаплъэкӏэ аужыпкъэрэ лъэхъанэхэм къужъым имаф яӏо, быракъым имаф яӏо, шъуашэм имаф яӏо, къабым имаф яӏо, мэфэ пчъагъэхэр ягъэфедэх. Ау мы фэдизэу бзылъфыгъэм уасэ фэзышӏырэ адыгэ хабзэм къыхэхъухьэгъэ адыгэм сэ адыгэ бзылъфыгъэм, дунай бзылъфыгъэ мэфэкӏ мафэм шъхьафэу зы адыгэ бзылъфыгъэ мафэ тиӏэнкӏэ ар къытщыкӏагъэу сэлъэгъу. Арызы, Тхьэм ӏомэ, къэкӏорэгъым мы фэдэ уахътэм тыкъызысыкӏэ, зы адыгэ бзылъфыгъэ мэфэкӏ мафэ горэ хэдгъэунэфыкӏыгъэу, тэ тибзылъфыгъэмэ нахь тафэгушӏоу зы мафэ къытэкӏункӏэуи сэгугъу. Ари къасӏо сыфай. Тшыпхъу лъапӏэхэр, унагъо кӏоцӏым унагъо зепщэн, сабый гъэсэн, унагъом хахъо фэпшӏэу лъыбгъэкӏотэн фэдэ ӏофхэмкӏэ къиныбэ бзылъфыгъэм телъ. Адыгэ бзылъфыгъэм унагъо кӏоцӏым ичӏыпӏэ, ичӏыпӏэ щегъота? Хъулъфыгъэм бзылъфыгъэм икъин дегоща ыкӏи хъулъфыгъэмэ сыдыкӏэ шъуащыгугъурэ? Непэ адыгэ бзылъфыгъэм шъорыкӏэ анахь проблемэ мыры шъуӏоу зыгорэ къэшъуӏошъущта? Къеблагъ, Мира. Проблемэ къэсӏонэу мары сӏонэу тшӏэрэп, ау ну нахьыпэрэм бзылъфыгъэм унагъо ӏофшӏэныхэр нахь зэпигъафэщтыгъ, кӏэлэцӏыкӏумэ нахьыбэ апылъэщтыгъ, унэм исэщтыгъ пӏон пӏоми, хъулъфыгъэм унагъом къырихьылӏэщтыгъ. Непэ мафэм бзылъфыгъэм зэхэдз иӏэп, ӏоф ешӏэ ыкӏи унагъуи къэсӏон нахь унагъоми таущт къызэсӏощти. Зэрехьэ. Ары, зэрехьэ зэужэ. Кӏэлэцӏыкӏухэ, кӏэлэцӏыкӏуми апылъ ӏоф ешӏэ ыкӏи ау нахь бзылъфыгъэ шӏэни, хъулъфыгъэ шӏэни зэхэдз имышӏэ ӏоф ешӏэ ыкӏи сэ зэрэхъурэмкӏэ нахь макӏэ сабыймэ нахь макӏэ апылъынэ мэхъу. Уахътэкӏэ. Ары, нахь макӏэ, нахь макӏэу. Сэ сиунагъокӏэ сштэмэ, допустим, зыгорэм сыригучэӏанэу сифитэп. Вот сэ сиунагъокӏэ пример сштэмэ, сэ силӏ дэгъоу къыздэӏэпыӏэ. Унэ ӏофыги, ӏоф ешӏэги, ну, сыфэразыги. Ау щыӏэх загъоу, ну, унэгъо макӏэп щыӏэ сехъулӏагъэуги, бзылъфыгъэм изакъоу зэрэунагъо, зэрэунэгъо псао иӏыгъэу, то есть хъулъфыгъэ макӏэ къыдэӏэпыӏэу, афэдэхэр къыхэкӏых. Ащ фэшӏыкӏэ, ну, дэхэкӏай тамэ телъ бзылъфыгъэм пӏонкӏэ. Тхьауегъэпсэу. Айщэ, еблагъ, Айщэ. Тхьауегъэпсэу. Ипэкӏэ хатэ ӏофыр хъулъфыгъэм, унэ ӏофыр бзылъфыгъэм и яӏощтыгъэ. Шъхьакӏэ, егъашӏэм бзылъфыгъэр унэм исыгъэп зэрэслъэгъо. Бзылъфыгъэр унэ ӏофым къелыжьырэмкӏэ хатэ ӏофым ӏоф ишӏагъ. Унэмкӏи, щагумкӏи яшъхьэгъусэхэмэ ядэлэжьагъэх. Унэм исыгъэхэп. Хатэ ӏоф яӏэмэ, хатэ ӏофым рэкӏуагъэх. Бзылъфыгъэхэр нахь рэулэугъэх ягъашӏэм. Етӏанэ бзылъфыгъэхэр тӏэкӏу-тӏэкӏо лэжьапӏэм щылажьэ ежьагъэх. Унэ ӏофыри ятэлъэу. Тиадыгэ хъулъфыгъэхэмэ яӏо унэ ӏофым бэдэдэ екӏурэп. Арыба, Йылмаз? Ащ фэшӏыкӏэ лэжьапӏэм щылажьэрэ бзылъфыгъэхэр тӏэкӏу нахь мэпшъых. Хъулъфыгъэмэ яӏэ тӏэкӏу унэ ӏоф екӏун фай. Зимышӏэрэми зигъашӏэн фай. Зэдэӏэн фаех, зэдэлэжьэн фаех. Унэм ис бзылъфыгъэхэми яӏоф нахь макӏэ къысфакӏо рэмылажьэхэрэ. Шъугу къысфэгъоу хэт рэмылажьэрэми. Шъхьакӏэ ымрэлэжьэрэ лэжьапӏэм щэлажьэрэ ауги мэпшъы, унэмги мэпшъы. Яӏоф макӏэ унэм исыхэмэ сӏуагъэ, яшъхьэгъусэ рэмылажьэрэ хъулъфыгъэхэмэ унэ ӏоф бэдэдэ ямышӏэми рэхъун. Бзылъфыгъэхэмэ ярэшӏ сэӏо. Рэмылажьэу унэм ис бзылъфыгъэхэр унэм бэдэдэ есых зэрэслъэгъурэ. Тӏэкӏу унэм къикӏын фаех. Хэсыхэмэ, зэӏукӏэхэмэ яхэхьан фаех сэӏо. Тхьауегъэпсэу. Тӏэкӏу укъэтхьаусыхагъ. Тэрэз. Фатма, къеблагъ, Фатма. Ори уигупшысэхэмэ тыкъядэӏу. Дэгъу. Адыгэ бзылъфыгъэм бэ телъыр, бэ ипшъэтыкъ илъыр. Унагъори, сабыйхэри, хъулъфыгъэри. Унэм исми ӏоф егъоты мылажьэу. Унэм исым гуащэ дисэу мэхъу, пщы дисэу мэхъу, зы унагъом ибэдалэу унэгъуитӏум пылъынэу мэхъу. А пщымрэ гуащэмрэ дисхэми яшӏуагъэ къэкӏо сабый цӏыкӏоу унэм исхэм япаекӏэ бзэм пае. Нахьыжъмэ бзэмкӏэ уадэгущыӏэн зыхъукӏэ, цӏыкӏухэми а зэхахырэр яубыты. Зэкӏэ бзылъфыгъэм бэ ипшъэтыкъы илъыр. Ыджы къэхъугъэхэм ыджым уахътэмкӏэ зэкӏэхэри еджагъэх, лэжьагъэх. Тэдрэ зыри шъхьафэу мэтӏысы, иӏофы пэблагъэу. Ясабый цӏыкӏоу къэхъухэрэми адыгабзэ боу зэхахырэп. Ахэри сабыйхэр зыщаӏыгъырэм яхьхэзы мэзиплӏ, мэзитф яныбжьэу якъэгущыӏэгъуми яӏефэрэп адыгабзэ ыкӏи зэхахырэп. Тӏэкӏу ахэри тшӏокъиных ащтэу зэрэщытри. Амэ хъулъфыгъэр, адыгэ хъулъфыгъэхэр япэу унэгъо ӏофым афэдизэу зи зынагъэсыщтыгъэп. Амэ дэгъоу лажьэщтыгъэх, ежьхэр мылажьэхэу къамыхьмэ тэщтэу упсэущт. Хъулъфыгъэр ары лэжьэныр къэзыхьын фаер. Бзылъфыгъэм зэригъафэ, сабыйхэр епӏу, хабзэр ярегъашӏэ, бзэр ярегъашӏэ. Ежь бзэр зэпхыгъэр ныр ары. Ыджы щыӏэхэр, маша Аллах, дахэу зэдеӏэх ыкӏи мэлажьэх, ябын цӏыкӏухэри зэдапӏух, кӏо джа адыгабзэр къащэӏэ нахьа, унагъомкӏи ӏофы зэдашӏэ, зэдемыӏэхэмэ хъущтэп, уахътэ яӏэп. Тхьауегъэпсэу. Джы тшыпхъу лъапӏэхэр, адыгэ хабзэр Адыгэм пэсэрейм илъэс щэкӏым зэ хабзэ зэхъокӏыныгъэ хасэхэр яшӏыщтыгъ. Мыр аужыпкъэрэр зяшӏыгъэр илъэс минрэ шъийрэ щэкӏырэ илъэсыр ары. Тэ апэ цыпэ илъэс шъитӏу хъугъэ мы хабзэм тыхэдэхьажьыгъэп, тыхэӏазыхьажьыгъэп. Арызы, ау Джы адыгэ бзылъфыгъэм хабзэм ехьылӏагъэу игъэцэкӏэщт ӏофыхэри хъулъфыгъэми гъэнэфагъэх, ау непэрэ зэманым тӏэкӏу уахътэр зэрихъокӏыгъ. Непэрэ зэманым бзылъфыгъэри хъулъфыгъэри зэрэунагъоу зэдэмылажьэхэ зыхъукӏэ ущыӏэшъуныри къинэу хъугъэ. Арызы сэ хъулъфыгъэхэмэ зафэсэгъазэ, шъо къэшъумыӏошъуми, тӏэкӏу сэ къызэрэсшӏошӏырэмкӏэ хъулъфыгъэхэмэ бзылъфыгъэхэмэ зэтырягъаох, якъинхэр икъоу дяугощыгъо сыгугъорэп. Арызы джы непэрэ зэманым хъулъфыгъи бзылъфыгъи иӏэ къифэрэмкӏэ зэдэӏэпыӏэн фаеу сегупшысэ. Джыри тшыпхъу лъапӏэхэр, адыгэр дунэем итэкъухьагъэу, илъэпкъ нишанхэр къиухъумэным дэгуӏэу къэралыгъо шъхьафхэмэ ащэпсэу. Гущыӏэм пае, бзэр, хабзэр, культурэр, лъэпкъ кӏэныжъхэр къэтыухъумэу, тисабыймэ къафэдгъэнэным пае адыгэ бзылъфыгъэм сыд пшъэдалъхьа иӏэхэр? Адыгэ бзылъфыгъэм ипшъэдалъхьэхэр икъунэ егъэцэкӏэха? Адыгэ бзылъфыгъэм лъэпкъ ӏофым икъунэу иӏахьэ хелъхьаха? Мира, къеблагъ, Мира. Сэ зэрэсшӏошӏырэмкӏэ, адыгэ бзылъфыгъэм изакъоп мэхьанэ иӏэ унагъуи, зэ унагъо а ӏофым хэлэжьэн фай, хабзи, бзи сабыймэ хыралъхьанэ. Илъэситф, илъэсих хъуфэ нэс кӏэлэцӏыкӏоу унагъэм хырилъхьэрэр къыхэнэжьыщт. Ащ ыуж еджапӏэмэ зыкӏахьэрэм пэмыкӏ лъэпкъ сабыймэ яплъэу, нахь къин къыщыхъоу зэригъэшӏэнэу тибзи, тишэни, тихабзэ фэхъу. Тэ сэ хыӏушъо тызыӏусым бэ лъэпкъыбэ тыхъо тызэхэт. Еджапӏэм зыкӏахьэхэм тиадыгэ кӏэлэцӏыкӏухэ урысыбзэ анахь ашӏэхэ ашӏошӏы. Зэгем тахьэхи урысыбзэге нахь рэгукӏаӏэхэ къырагъажьэ. Зы зы ну щыӏэх ны-тыхэр адыгабзэ щыдге ящыкӏагъ, английскабзэ зэрарагъэшӏ, ар нахь ящыкӏэгъэщт, мыстыщт аӏуи афэдызэ апылъыхэп сабыйхэмэ. Ау вот джа унагъом хыралъхьэмэ, зэрэунагъо, тэ унагъобэ тиӏ, лъэпкъ зэфэшъхьаф зэлӏ-зэшъузхэр. То есть ар нахь ну унагъобэ щыӏ бзылъфыгъэр ну унагъомкӏэ урысэу лӏэр адыгэу. Урысыным адыгабзэ ӏурилъхьашъутэп сабыим. Ащи зэрэунагъо нэнэжъхэ, тэтэжъхэ, лӏым, ну, зэрэунагъо хэлэжьэн фай а ӏофым. Джа сэ зэрэсшӏошӏырэмкӏэ. Къызгурыӏуагъ. Мира, джы о уиегъэджакӏу хыӏушъо адыгэхэм якъэбар нахьышӏу згъэӏоуи сыфай. Джы сурэтхэр къэзгъэлъэгъоны ахэми уакъытегущыӏэхьэмэ сигуапэ. Дэгъу. Ой, сейчас, секундочку. Джы мы сурэтхэр къытфэпӏуатэмэ. Ну, сэ сиӏэнатэ еджапӏэм чӏэс пшъэшъэжъыехэр ятфэнэрэ классым щегъэжьагъэу бзылъфыгъэ ӏофыхэм фэсэгъасэх. Ащи пщэрахьынхэ сэгъасэх, дэнхэ, рэхъэнхэу, рэблэнхэу. Нахьыпэм щыӏагъэ адыгэ шхынхэр ясэгъэшӏых. Адыгэ быракъыхэр тэблэх. Апэшӏэ адыгэ тхыпхъэхэр тэшӏых. Вот апэрэ сурэтым тэтыгъ храдыкӏэ тхыпхъэхэр тэтыгъэх апэрэ сурэтым. Пшъашъэмэ быракъы цӏыкӏу ашӏыхэ, сувенир быракъы цӏыкӏухэр ашӏыхэ, тиеджапӏэ еджэпӏэ хьакӏэхэмэ афэтэгъэшъуащэ. Ятэтых, здахьыжьыны, тиеджапӏэ ашӏэны тэмыстнэ. Анахь ӏоф шӏэн дэгъухэр тиеджапӏэ музеим чӏэлъых. Тиеджапӏэ музей цӏыкӏу чӏэт. И тикӏэлэцӏыкӏухэр тэ кӏэтэчэхи, тибзи, тихабзи къафэтэӏуатэ, экспонат бэ чӏэт музеим. Мира, Ащ нэмыкӏэу Мира, мы къэтыгъэлъагъорэ еджапӏэр Шэхэкӏэйра зыдэтыр? Ары, Шэхэкӏэй дэт. Тиеджапӏэ ины, дахэ. Кӏэлэцӏыкӏу бэдэдэ кӏэсэп арау зэужэми урыс, ну, лъэпкъыбэ зэхэтэ кӏэлэцӏыкӏу кӏэс. Зэужэхэми адыгабзэ зэрагъашӏэ. Адыгабзэ урыс кӏэлэцӏыкӏухэр къачэхэ зыхъум, титхьаматэ зэгем ареӏо, тэ адыгабзэ тиеджапӏэ кӏэлъ зэбгъэшӏэн фай, шъусабыймэ зэрагъэшӏэшъущта адыгабзэ? Яжъугъэшӏэщта аӏо кӏэупчӏэ. И бо лъэшэу ягуапэ зэрагъашӏэ икӏи тэ адыгэмэ тахэс, тикӏалэхэр зэдэджэгух, зэдэ щыпсэух, зэдэ, ну, зэрэшӏэн, ябзи, яхабзи ашӏэмэ дэгъуба аӏуи къачи щырагъаджэх тиеджапӏэ. Сабый цӏыкӏухэр илъэсих, илъэсий зиныбжьэхэр тибзи, тишэни ясэгъашӏэ. Ну, бэрэ хъухэрэп ара, нахь цӏыкӏухэмэ сэ нахь ӏоф адэсэшӏэ. И бо урыс пшъэшъэжъые заулэ ахэс, бо лъэшэу дэгъу адыгабзэ ну, ипхъатэу, рэгучаӏэу икӏи езбэрхэр зэрегъашӏэх икӏи орэдхэр къеӏох икӏи адыгабзэкӏэ. Яти яни урысхэу пшъэшъэжъыем. Адыгэ лъы вообще зи хэлъэп. И театральный постановкэхэр адыгабзэкӏэ тэгъэуцух, кӏэлэцӏыкӏухэмэ тхэдэжъ цӏыкӏухэр тэгъэмыстых. Ну, джаущтэу мэкӏ-макӏэ сфэлъэкӏэ ясэгъашӏэ, ясэгъэшӏы. Мы тхыпхъэхэр хэт, вот, адыгэ къуае итэхы мы сурэтыге. Джы тхьауегъэпсэу, лъэшэу сигуап мы зэхэсхыгъэхэри къэпӏуагъэхэри, анахь къытэдэӏо къытэплъыхэрэмэ янаӏэ зытырязгъадзэ сызфаер къэпӏогъэм зы гъэшӏэгъон горэ хэт, урысыхэри, урыс пшъэшъэ цӏыкӏухэри, кӏэлэ цӏыкӏухэри адыгабзэ зэрагъашӏэ, адыгабзэкӏэ тэгъасэх шъоӏо. Етӏанэ бзэ къодыерэп, хабзэми фэшъогъасэх, тхьэразэ къышъохъу, зэрэ адыгэ дунаеу гурэ псэрэкӏэ тыкъыпфэраз. Джы модэкӏэ Адыгеим е Къэрэчаим е Черкесым е Тыркуем зыкъэбгъэзагъэкӏэ, тэ Тыркуем тис, Тыркуем ис адыгэхэмэ яцӏэкӏэ сыкъэгущыӏэмэ, Тэ мы гурыт еджапӏэхэмэ адыгабзэ ухэдэнэу уфаемэ уеджэнэу амал къытятыгъ. Ау унагъохэр джа о къызэрэпӏуагъэу адыгабзэм сыришӏэщт, инджылызыбзэр зэригъашхэмэ нахь дэгъу фэдэ ушъхьагъухэри къэзыӏэтхэри бэх. Етӏанэ Тыркум анахь адыгэбэр щэпсэу. Ау икъунэу джа гурыт еджапӏэхэм классхэр къыӏутхышъурэп, аи мыстэ иӏэр зы класс ӏупхыны фай нэбгипшӏ зэдеджэн фай, нэбгипшӏыр зызэрэгъотыкӏэ класс къыӏуахы. Ау шъо хыӏушъо адыгэхэр президенти зы къэралыгъо республикэ шъузэрэщымытым бэтми, аштэ пэтми, шъуиӏэ къифэрэ къэжъугъанэрэп, тисабыйхэр дэхэкӏаеу шъогъасэ, ори ахэр зыгъасэрэмэ ащыщ, ар шапхъэтехыпӏэу сегупшысы, тхьашъуегъэпсэу къышъуасӏо сыфай. Хьамтэхъу Айшэм зыфэзгъэзэн, мы упчӏэм елъытыгъэу ори уигупшысэхэр къыддэгощмэ сызыфэщт. Мыщ фэшӏкӏэ бэдэдэ зыгорэ къэсӏощтэп шъхьакӏэ. Бзылъфыгъэм, адыгэ бзылъфыгъэм тафэрэ ӏофыр ышӏэшъущт. Итамэ ӏоф телъхьанкӏэ рэщтэщтэп, сыд ӏоф телъхьагъэми ишӏыщт, ишӏэшъущт. Шъхьакӏэ, тэкӏу къылъфыгъэми, тэкӏу къылъфыгъэмэ ядыргъэштэн фай. Тиадыгэ бзылъфыгъэхэр тэкӏу къылъфыгъэхэмэ якӏыбы къанэ. Сыд яшӏэми, сыд яӏоми, зэдэгъусэхэп. Тихъулъфыгъэхэр тэкӏу ипэкӏэ тихабзэ сэшӏэ, тихабзэ ары къыӏорэ, ары тшӏэн фае шъхьакӏэ, укъызэплъэкӏэ, уадыгэ умыхъугъэ укъызыплъэкӏэ, тихъулъфыгъэхэр ипэ щытхэу, тибзылъфыгъэхэр икӏыбэ щытхэ къэлъагъо. Тэкӏу тызэгъусэн фае сэӏо. Бзылъфыгъэм иӏоф бзары иӏуагъ тыгъопчыхьэ Динам. Шъыпкъэ, шъыпкъэ дэд. Ежь яшӏэмэ, адыгэбзэ горэ яшӏэмэ, ныхэмэ ярагъашӏэшъущт. Шъхьакӏэм ямышӏэрэмэ сыд ярагъашӏэшъущта? Бзэр Тӏэкӏу-тӏэкӏоу мэкӏоды, тэгъэкӏоды, тщэгъупшэ. Мыр къэдгъэузыкӏын фай. Таущтэу тшӏыми, мыр къэдгъэузыкӏын фай. Имышӏэрэми ным зигъашӏэжьын фай. Унэм ис ныри тыри адыгэбзэгукӏэ рыгущыӏэн фаех. Бзылъфыгъэ изакъо адыгэбзэгукӏэ рыгущыӏэрэкӏэ кӏалэм адыгэбзэгу ышӏэшъущтэп. Унэм ис лӏыри хъулъфыгъэри адыгэ рыхъун фай. Адыгэ бзылъфыгъэм ибзэ имыгъэкӏодын фэшӏыкӏэ адыгэм дэкӏон фай. Адыгэм дэкӏон фэшӏыкӏэ адыгэм ищэн фай, сэӏо. Тхьауегъэпсэу. Дэхэкӏае къэоӏо, ау къэпӏуагъэм сэ зы гущыӏэ зыфыхэсхыжьыгъ. Бзылъфыгъэхэр хъулъфыгъэхэмэ тӏэкӏу яжьау къиӏенэ пӏуагъэ. Ари къызэхэзыхыгъэхэмэ, хэсэ тхьаматэхэмэ зэхярэх сэӏо, бзылъфыгъэм икъунэу икъунэу сыдрэ ӏофкӏи дэгущэнхэу сэгугъэ. Фатымэ, къеблагъ, Фатымэ, о сы къэпӏощт? Адыгэхэр зэкӏэ хэгъэгумэ ятеугощагъэх, къэрал инмэ ярысых, лъэпкъ инмэ яхэсых. Къины мэхъу, адыгэ бзылъфыгъэм телъыр бэ мэхъу, адыгабзэри, ӏибым ӏофэу щишӏэщтри, унагъори бэ телъы мэхъу. Етӏуанэ тэ тиадыгэ пшъашъэхэр, адыгэ пшъашъэхэр нахь щаных, нахь еджэх, нахь шӏэхэу ипэ ӏялэмэ япэ етых, яни. ӏялэхэр тӏэкӏу уахътэ ягъэкӏоды еджэнымкӏэ, пшъашъэхэр нахь щаных айкӏэ. Етӏуанэ тэри зэкӏэ адыгэ пшъашъэхэри тафай адыгэ ӏялэмэ ядэкӏонхэу, хэт фэмыер адыгэ нысэ къыфащэнэу, хэт фэмыер адыгэ ӏялэр римытынэу ипшъашъэ. Бэс дунаеу джы тызтетым тызэхэс зэкӏэхэми къэрал инмэ тарыс, фэмыхъоу яхабзи къытхэфэ, ежьхэми тихабзэхэри тхахыгъэу бо дахэу ежьхэми зыхалъхьагъэх. Кӏо тэ тызфаер кӏо тиадыгабзэ ямыгъэкӏодыным паекӏэ типшъашъэхэр адыгэ ӏялэмэ ядэкӏонхэу тыфай. Цӏыкӏухэми адыгабзэ ядэгущыӏэщтэу, адыгабзэр язгъэшӏэщтыр ныр ары. Сэ сишъхьэкӏэ къысэхъулӏагъ, сэ адыгабзэкӏэ сэ дэгъоу сэгущыӏэ. Сэ сишъхьэгъусэ гущыӏэщтыгъэп адыгабзэкӏэ, ежьыр адыгэ Нармыкъомэ ящыщ, янахь унэгъо дэгъухэмэ ящыщ. Адыгабзэ яшӏэщтыгъэп къэсабэм дэсхэти ежьхэр. Зыхахьэхэри зэкӏэ лъэпкъ инэу тызхэсхэмэ ящыщых. Адыгабзэ яшӏэщтыгъэп афэдизэу. Сэ къысэхъулӏагъэр сэ зэкӏэ сибынхэмэ зэхашӏыкӏы. Дэгъоу тэбгъэшӏагъэп заӏо. Сэ сӏуа янахь цӏыкӏоу унэм исым джы сыдэгущыӏэщт, джа адыгэ нэмыкӏкӏэ сыдэгущыӏэщтэп. Ар дэгъоу къэгущыӏэ сшӏыгъэ. Унэм исхэри тӏэкӏу-тӏэкӏоу нахь къэгущыӏэ хъугъэх. Бэс къасӏорэр зэкӏэ зэхашӏыкӏы. Тхьауегъэпсэу. Сэӏо, ныр ары зэпхыгъэр, бзэр ныр ары зэпхыгъэр. Джары сшӏэрэр. Тыгъуасэ къяӏуагъ, бзэр бзылъфыгъэм иӏоф яӏуагъ, ау бзэ ӏофымкӏи, сабый гъэсэнымкӏи бзылъфыгъэми иӏоф пӏоу зытебгъао хъущтэп, хъулъфыгъэхэми фэсакъын фаехэу сегупшысэ сэ. Тхьауегъэпсэу, Фатма, дэхэкӏае къытфэпӏотагъ. Джы Тэ зэрэлъэпкъэу гурэ псэрэкӏэ тибзэ, тихабзэ, тикультурэ, тилъэпкъ кӏэнышхэр къэтыухъумэным тыдэгуӏэ. Ау тыздэпсэурэ лъэпкъымэ, тыздэпсэурэ къэралыхэмэ мы тэ адыгэм адыгэу къэнэжьыным пае ӏофшӏагъэ зэрихьэрэм икъунэу къэралыгъохэмэ яӏахьэ къыхелъхьэ. Гущыӏэм пае ма Мирэ хэкум ис урысхэмэ ядэпсэу, Айшэр Тыркум ис тыркухэмэ, Фатмэр арабхэмэ ядэпсэу, араб хэгъэгу зэрисыр. Ар зы. Ятӏонэрэри, мы тыздэпсэурэ лъэпкъыхэри къэралхэри адыгэм къыдэӏэпыӏэнхэ пае тэ икъунэу зятэгъашӏэха, адыгэм ипроблемхэр ахэмэ ялъытынагъэӏэсыха? Мира, сы къепӏолӏэн о? Сэ зэрэслъытэрэмкӏэ, типроблемэхэр къэралыгъомэ ешӏэх. Тэ республикэмэ тахэфагъэп. Ну, хыӏушъом ӏусы шапсыгъэхэр федеральнэ спискэм лъэпкъ кӏодыжьхэмэ ащыщэу хэгъэхьагъэх. Ащ ахэмэ афэгъэхьыгъэу закон фэшъхьафхэр къыдагъэкӏых тэӏунягъ. Тиеджапӏэкӏэ пштэмэ къыдэӏэпыӏэх, тиобразование, тикраи дэхэкӏае къыдэӏэпыӏэх. Республикэм государственный языкэ урысыбзэ, адыгабзэ зэдаӏомэ тэ Российский Федерацием тыщыщэ тэхъуи, Тэ государственнэ урысыбзэ закъу бзэ тиӏэ. Ащти национальный компонент аӏо адыгэхэр зыдыщыпсэу чылагъохэрэм школэмэ ахэлъых. Сыхьатыхэр къытатых адыгабзэ сабыймэ ядгъэшӏэнэ, кӏэлэцӏыкӏумэ ядгъэшӏэнэ. Макӏэ ара? Мира, Мира, зы упчӏэ сиӏ. Еджапӏэм адыгабзэм рэ адыгэ хабзэмрэ фэбгъэсэным пае сыхьат пэпчъ е дерс тхьапш къышъуатырэ тхьамафэм? Нахьыбэрэмкӏэ, ну, нахьыбэмкӏэ зы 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 сыхьат, сыхьатитӏу къытратырэ. Ау урокэу, урокэу зы сыхьат, сыхьатитӏу тхьамафэм къытаты. Ау урок ужым кружок плъышъо къызэрэсӏощтыр тшӏэп, къэнэжьыхи сабыйхэ, ну, вот сэ сэгъасэх наӏа, рэдэнхэ, блэныхэ, ухъэныхэ. А урок ужыхэмкӏэ уже ясэгъашӏэх. А урок ужымкӏэ теджэ, театральный постановкэхэр тэшӏых, ахэги сыхьатыхэр къытатых, тызыфаем фэдиз тштэшъущт мы урокэу. Обязательно урокэу зы сыхьат, сыхьатитӏу классым елъытыгъэм къыраты адыгабзэ. Къызгурыӏуагъ. Опсэу. Вот. Аущтэги Ну, къыдэӏапых, ансамблэхэр тиӏэх, къешӏэх кӏалэхэр, барабанмэ атеох, адыгэ пчынэм еох. Ну, къыдэӏапыӏэх тшӏэп. Ну, макӏэ арау, ну, тихасэ, титхьаматэ, тичылэ, тичылэ хасэхэр ӏофыбэ ашӏэ, нахь сыхьатыбэ къытатынэу ыджыри лъэшэу къыдэӏапыӏэх еджапӏэкӏэ. Ну, шъыпкъэ пӏомэ, хыӏушъом чылагъо бэ ӏусыжьэп адыгэ къодыеу дэсы. Зэхэ, зэ лъэпкъ пэпчъи зэхэт зэхэтэу къыреӏох чылагъохэр. Ну, нахьыбэ адыгэ зыдэсы чылагъохэмэ национальный компонент яӏэ школэмэ, ну, Сочи пштэмэ, Тӏуапсэ пакӏэ къышъосӏон тшӏэрэп, зэзгъэшӏэнэу хъугъэп. Тэ ти Сочи пакӏэ чылэгъуитф горэ адыгэхэр нахьыбэ дэсэу чылэгъуитф горэ щыӏ. Ахэмэ адэӏум тиеджапӏэмэ ахэт адыгабзэ зэдгъэшӏэшъунэу мыстэу сыхьатхэр къытатых. Тхьауегъэпсэу, опсэу. Фатма, о зыкъыпфэзгъэзэщт, еблагъ. Тэ къэралыгъо тызэрысым адыгэхэмэ къимэтышъухэ адыгэхэр ягъэлъапӏох джадэу. Еджапӏуи ти тэ зы еджапӏо адыгабзи аратэу. Чылэм дэта еджапӏэ адыгабзэ ригъаджэу чылэм? Адыгабзэ кӏо зы сыхьат горэ къараты, ар ежь дэт ми зы закъу щыӏэр яни. Зэкӏэ Ордуным зы закъу щыӏэр. Къаратырэмкӏэ икъурэп, унэм укъэкӏожьмэ къыбдэгущыӏэнхэ фай. Унэм исхэмэ джы нахь ныбжь иӏэхэмэ яшӏэрэп нахьыбэрэм. Джы илъэс тӏоӏитӏу, шъэныкъо зиныбжьхэми зымышӏэхэрэ яхэт. Амэ къэралыгъор тэ тиуз ишӏэнэу, тэ къыддеӏэнэу, тэ тызэрыс хэгъэгум тиадыгэхэр джадэу ягъэлъапӏох. Тиадыгэхэр пачъыхьэр къэзыухъумэрэхэмэ ящыщэу адыгэ щыгъынхэр ящыгъэу, дахэу зэкӏэхэри пачъыхьэм къегъэуцокӏыгъэхэу щытых. Ахэри шъолъэгъущтын. Тэлъэгъу. Етӏуанэ ежьхэми ӏофыбэ яӏ тэ тиадыгэмэ яхъэбар, адыгэхэмэ яӏоф зэрафэнэу тэ сырэ къыднэсырэп дэха. Ежьхэмэ ӏофыбэ яӏ. Джы мы дунаем мы узэу къэхъугъэми игъэлъэжъуагъ ӏэджи. Амэ ау тиадыгэхэр зэкӏэ ялъытэх, тиадыгэ хасэхэм къэкӏох ыкӏи пачъыхьэр япэ зэритэу къэкӏох. Пачъыхьэм иш Амир Алий ягъусэу джащтэу шыухэу тиадыгэ ӏялэмэ ягъусэу ахэри хэкум нэсыфэкӏэ кӏуагъэх. Талъытэ мы хэгъэгум, мы хэгъэгум нахь адыгэхэр зылъытэрэ, зыгъашӏорэ, зэрэфаеу щызыгъэпсэухэрэ нэмыкӏ къэрал щыӏэу сэ сшӏэрэп. Опсэу. Тэ Иорданием тыщыгъуаз, Иордание къэралыгъом а адыгэхэмэ уасэ къызэрэфишӏырэри тэлъэгъу, тыщэгушӏукӏы ыкӏи Иордание къэралыгъом тхьаегъэпсэу етэӏо, сэ сыкъакӏуи къэскӏухьагъэх, сынэхэмкӏэ слъэгъугъэхэм, зэхэсхыгъэхэм сягъэтхъэжьэу къэзгъэзэжьыгъагъэх. Джы, Фатимэ, къэралыгъом игугъэ къэкӏэу ори уичылэ исурэтхэр зэ къэзгъэлъагъо сыфай. Хатетӏухьан щыӏэмэ, ахэми зыгорэхэр хатетӏухьан. Мырба шъуздэсы чылэр? Мыр Нагьур, тыздэсыр ары. Тыздэсыр ары. Адыгэхэр, адыгэ заеу щысыгъэх мыхэр. Машаллах. Тэ Етӏуанэ, адыгэ заеу мыхэр зэкӏэ щысыгъэх. Етӏуанэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу лъэпкъэу тызхэсхэр къытхэхьагъэх. Тэ чылэ зыпӏокӏэ мы унагъо щэкӏ, щэм, щэрэ шэныкъом блэмыкӏэ Тыркум исхэ чылэ зытӏокӏэ джары. Сэ сыкъызщыхъугъэ чылэр ехэгъашӏэм унагъо тӏокӏитӏум блэкӏыгъэп. Арызы мы фэдизэу инэу къэлъагъорэм чылэ зетӏокӏэ тӏэкӏу сэгъэшӏагъо зары. Мары шъуичылэ. Чылэм лъэпкъэу лъакъо дэсыхэр къэпӏошъущта? Къэсӏон бо, хьа къэсымыӏоу, зэкӏэмэ япэу сэ сыкъызхэхьагъэхэр Нарымыкъохэр а. Етӏуанэ Хьатыгъухэр дэсых, Шапсыгъэхэр дэсых, Джанэхэр дэсых, Хьабтӏущхэр дэсых, Еутэххэр дэсых, Нуриекъохэр дэсых, абдзахэх ахэр, абдзахэу яраӏо, ежьхэр Нуриекъохэкӏэ яджэх, Хьамтыухэр дэсых. Машаллахь, абзахи, бжъэдыгъуи, шапсыгъи, къэбэртаи зэкӏэ дэскӏэ сенегэ. Дэс, а, дэс. Мыдэ мыри къэзгъэлъагъо сызфаер, мыдэ мы унэм игугъу зэ къытфэпшӏымэ. Мы унэр тэ сэ сыкъызщыхъугъэ унэр ары мыр. Джоланы Барикъэм. Мыр заом иужьы джащтэу хъугъэх. Ар нахьэ адыгэ унэхэр зэкӏэ мыжъо шӏуцӏэхэу, гъурыжъ франсихэр ятелъхэу, чэчэкым фэдэу шхъонтӏэгъакӏэм къыхэщхэу щытыгъэх. Адыгэмэ яунэхэр Джоланы. Зэкӏэмэ яунэхэр джымый фэдэу унэ дахэхэу щытыгъэх. Кӏо зао нэужьым цӏыф якӏолӏэжьыгъэп, цӏыф ярыхьажьыгъэп, уяӏэбыжьыни плъэӏыщтгъагъэп. Тызыкӏокӏэ джым фэдэу сурэт къытетэхызэ къыздэтэхьы. Псэу. Ари зы гумэкӏ. Сэ Джоланыри къэскӏухьагъ. Джоланыри мо шхъуантӏэм мэзым хэтэу къушъхьэ дах. Етӏанэ адыгэр сыдигъокӏи тӏысыпӏэ хихырэ чӏыпӏэр джэнэт къуап. Чылэ пшӏыкӏутӏу фэдиз хъун джа заом хэкӏуади кощынхэ хъугъэх. Ари адыгэ историем джащтэ зы гууз лъыузэу къыхэнагъ. Джащтэ тиунэхэр, тилъэпкъэгъухэр яунэхэмэ, ячылэхэмэ яфэзэщэу мы зао мыгъом джащтэ иягъэ къытэкӏыгъэмэ ащыщ. Тхьауегъэпсэу, тхьауегъэпсэу, сыпфэраз. Зыгорэ къасӏо сшӏоигъу. Еба. Зыгорэ къасӏо сшӏоигъу. Мы Джолан тыкъызекӏым, тэ Шамы тыкъакӏуи, Етӏуанэ Адыгэ Хасэу дэтыр Шамы Адыгэ Хасэ дэтти, Дамаск Адыгэ Хасэ дэтти, ар къыддеӏагъ. Ахэмэ тӏысыпӏэхэр къытфагъотыгъэх. Етӏуанэ Адыгэ Хасэрэ Адыгэрэ Ордыным исыр зэкӏэ къыддеӏагъэх, ари тщыгъупшэрэп. Зэкӏэ адыгэу Иорданым исыр зэкӏэ къыддеӏагъ. Цӏыфмэ ягу зыкъырагъэӏэтыгъ, ягу къащэфыгъ. Тихэгъэгу къутагъэу кой пшӏыкӏутӏу къэкъути зыкъикӏи адыгэхэу. Етӏуани джы Шам къызэӏэхьэми, къэкӏуагъэхэми къатенагъэп яфамышӏагъэ тӏысыпӏуи, цӏыфым щыӏагъэу иӏэр зэкӏэ, ахъщэм нэмиӏэу щыӏагъэу иӏэр зэкӏэ ахъщэри яхэтэу яфашӏагъ. Шъори Тыркумкӏэ къышъутенагъэп мы къызэӏэхьэм дунаер, къухьэлъатэ плӏы къэжъугъакӏуи зы, ахэр зэкӏэ Бейрут ишъущхи зышъущагъэх ыкӏи жъугъэрэхьатыгъэх ыкӏи ыкӏи адыгэу ай къэкӏуагъэхэр джоланхэу зэкӏэ къышъуфэлъаӏох ыкӏи рыразэх къызэрэкӏуагъэхэм ыкӏи жъугъэлъэпӏуагъэх. Тхьэразэ къышъуфэхъу. Къышъутенагъэп. Мары Сурием къикӏыжьыгъэ адыгэхэри Тыркум къэкӏуагъэхэр ялъэ теуцожьынэу фежьагъэх, тащэгушӏукӏы, хасэхэри агъэуцух. Гъашӏэм хэуцуагъэх. Мы Джоланым щыхъугъэ заори, Суриери сыди зыгорэ къегъэлъагъо. Адыгэм адыгэм нэмыкӏ ишӏуагъэ екӏырэп. Адыгэр деокӏыщт, еокӏыщт, тэ щыӏэми илъапсэ къыӏефэжьы. Адыгэр ары зигу стырэр, илъэпкъэгъу зыгорэ зыщышӏыкӏэ. Тэ, тэ джа Иорданием Джолан заом къынэужы джа фэдэ къужъудэӏэпыӏагъэхэр мыкӏэ Туркием, Сурием къэкӏожьыгъэхэмэ ядагъэх. Хэти ишӏуагъи иӏэшӏагъи хэлъми тхьэразэ фэхъу ятэӏо. Джары адыгагъэм идэхагъэри, ишӏугъэри. Ар зы дэхэкӏэе афэдэкӏэ тызэкъот ыкӏи тыӏэ къифэрэмкӏэ тызэдэӏэпыӏэ. Тхьам ӏомэ адыгэ лъыр кӏосагъэп, тисабыйхэми тащэгугъы. Гущыӏэр Хьамтохъу Айшэм фэзгъазэ сыфай. Еблагъ, Айшэ, ори къэпӏощтхэмэ тыкъядэӏун. Тӏэкӏу Тыркуемкӏэ адыгэбзэгу зэрэщытэ къэсӏотэнэ сыфай. Тыркуем титэтэжъхэр, тинэнэжъхэр къэкӏуагъ, къызэкӏожьхэм адыгэбзэгу дэгъоу яшӏэщтыгъэ. Тӏани тянэ-тятэхэмэ ярагъэшӏагъ. Тянэ-тятэхэмэ адыгэбзэгу щэрыо яӏэу рыгущыӏагъэх. Тэри якӏалэхэр тэрэ тэхъу. Тэри тегъашӏагъ. Шъхьакӏэ адыгэм дэмыкӏуагъэ, адыгэм къызимыщагъэр лъэпакохэмэ, тыркухэмэ яхэхьажьыгъэхэмэ нахьыбэр адыгэбзэгу яшӏагъэп. Мыстыми, ащыгъуми хьыкумэтым адыгэбзэгу угущыӏэнэ рэхъущтэп яӏуи, ефэжьэхи, тянэ-тятэхэр бэдэдэ рэмыгущыӏэ мектэбым рэкӏохэрэ. Бэдэдэ рэмыгущыӏэхэу тэри темыгъэгущыӏэу ежьагъэх. Ауге тэ генэ тянэ-тятэхэмэ яадыгэбзэгу тэӏугъэ. Тинэнэжъхэмэ яадыгэбзэгу тэӏугъэ. Мыр бо къыймэтлы лъапӏэу зыгор адыгэ шъыпкъэр оӏунэр, угущыӏэнэр, рэгущыӏэрэ оӏунэр. Тэ къызтынэсым тэкӏу-тэкӏо адыгэбзэгу хэхьажьы ежьагъ. Тэ силэгъухэмэ янахьыбэмэ адыгэбзэгу ишӏэрэп. Лъэпэго бзэгу, тыркубзэгу нахь яфай, нахь якӏас, нахь къолае къафакӏо. Рэмыгущыӏэрэ бо щыӏ. Тэ заулэ тэшӏэ. Сэ сянэ сятэ адыгэбзэу сигъэшӏагъи пэтэ, сэӏугъэи пэтэ. Мектеблэ сыухи Истанбул сыкъакӏофэ нэсфэ илъэсибзырэ бзырэ 11. Сянэ сятэ идыжьы сыщысыгъэи пэтэ адыгэбзэгу дэгъоу зэзгъэшӏагъ, лъэпэкобзэгу етӏанэ зэзгъэшӏэжьыгъ. Тӏанэ Истанбул сыкъызэкӏо шъугущыӏэ хъущтэп яӏуи сэри сыздэгущыӏэн щымыӏагъти бэдэдэ сяни сятэ тӏанэ рашӏагъ Тхьам джэнэтыр къарет. Тӏанэ сыздэгущыӏэн зыщымыӏагъти адыгэбзэгу тщыгъупшыжьыгъ. Зэмэлэ сыгущыӏэшъо сыхъугъ. Сэ силэгъухэмэ ядурым мары адыгэбзэгу щэрыо яшӏэрэп. Зэу зыми яшӏэрэп сӏомэ сыпцӏынэп. Итӏанэ тэ дернекхэмкӏэ тэкӏу-тэкӏу адыгэ бзылъфыгъэхэмэ ядернек зыӏотэхэм титхьаматэ орэд къэтӏон адыгэбзэкӏэ тэкӏу-тэкӏу къытиӏуи, корэ ӏутхи, сэ сышапсыгъ, къэтӏорэ орэдхэри къэбэртэе бзэгугъэх, бэдэдэ яхэсымышӏыкӏыгъэми, къэбэртэе бзэгукӏэ орэд къэсӏуагъ, яӏорэ тшӏагъэп, къяӏорэ тшӏагъэп, рэгушӏохэмэ сыгушӏуагъ, къяӏомэ ядэсӏуагъ. Аущтэу илъэситӏу илъэсищэ сахэтыгъ. Етӏанэ Тхьэр разэ фэхъу Йылмаз ходжэм ӏуихи, дэрс ӏуихи, адыгэбзэгу тигъашӏэнэ зы хьафтэм зы сыхьат закъо мэзитӏу-мэзищэ ащ фэдиз афэдиз хъурэп. Хьафтэм зы мафэ закъо, зы чэщ закъо, зы сыхьатэу, зы сыхьатитӏо тыкӏуи Йылмаз ходжэм Йылмазы тэ адыгэбзэгу къытигъащтэжьыгъ. Сэгущыӏэшъумэ Йылмаз ары сызыгъэгущыӏэрэ. Тидурым мары зытета. Тэ тшӏэрэп, силэгъухэмэ яшӏэрэп. Ащ фэшӏкӏэ титэкӏу-тэкӏо университет ӏурахыгъ, ащкӏэ кӏалэхэр еджэх, шъхьакӏэм ащ къычӏэкӏыхэри щэӏо ӏоф ягъотышъурэп, игергэ етӏанэ ягъотыщт. Шъхьакӏэм ягъотышъурэп, ащи зыгорэ тшӏэн фай. Адэкӏэ хьыкумэтми мектебым рэкӏорэ кӏэлэцӏыкӏухэмэ фаехэмэ адыгэбзэгу ярагъашӏэнэу дэрс яритыгъ. Шъхьакӏэм тиадыгэмэ янахьыбэр бэдэдэ адыгэбзэгу сыхьатитӏукӏэ щытырэхъущтэ, яшӏэшъущтэп, ащ фэшӏ инглызкӏэ нахь къолай, нахь дэгъу яӏуи ягъакӏохэрэп якӏалэхэр. Рэкӏохэми мектебы зыдакӏорэ мектебхэмкӏэ ходжэ ягъотыгъэп зы уахътэм. Ари нахь дэгъу рэхъугъэ. Тхьэм Йылмази фэдэу бэ дэдэ ходжэхэр тиӏэх. Кӏалэмэ яшӏэн ягъашӏэн шъхьакӏэм янахь ӏофы тэ тилэгъухэр ары. Тэ тшӏэмэ тикӏалэхэмэ, тикӏалэхэмэ якӏалэхэмэ ядгъашӏэшъущт. Ащ фэшӏкӏэ ты лъапӏэу ходжэхэ Йылмазы игъусэхэ бэ дэдэ яшӏэхэр тэ къатӏомэ къэсымыӏорэм хэзгъэкӏынэп. Бо дэгъу адыгэ ходжэхэр тиӏэх. Тхьэр разэ яфэхъу. Япэ дэдэрэм тэ сэ фэдэхэр мы адыгэбзэгу ягъэшӏэн фай. Опсэу. Джы бзэр зэзгъэшӏэщтым непэрэ дунаим амал бэхэ иӏэх. Арызы джыри сэлам бэ Гюнсел Шурдум, Себеныкъо Ахьмэт, Тинэр ары, Тинэ Абзах, етӏанэ Нуреттин Чакай, Айтем Бедир, Хьакем Алтынкул, Адем Сонгюл Гинай, Тхьац Назикэ, Рина Эль-Махмуд, Рафет Олгач зэкӏэмэ сэлам къышъуяхыгъ. Анахь сэлам лъапӏэр титхьаматэшхоу зэкӏэмэ зэлъашӏэрэ Гъуашъо Руслъани къысфытеуи, тыгъуаси, тыгъоснахьыпи пчыхьэ къихьэрэ бзылъфыгъэ пстэуми ыӏуагъ, сигуи сыбгъи къыбгъэдэкӏэу ямэфэкӏ мафэмкӏэ сафэгушӏо. Бзылъфыгъэ насыбым хэтхъажьыхьэхэу, Тхьэм мамырныгъэм хигъэтыхэу, ягу илъхэр къадэхъоу, Тхьэм игъэпсэунхэкӏэ сафелъэӏу ыӏуи, сэламышхо къышъуитыжьыгъ, ар сипшъэдэлъхьагъэти, згъэцэкӏэжьын, ари сэлами къышъулъынэзгъэӏэсыжьын сэӏо. Тхьагъэпсэу. Тшыпхъу лъапӏэхэр, моу адыгэ дунаем шъузхаплъэкӏэ е къытӏакӏэзэу е къытхахъоу сыд шъулъэгъухэрэ? Адыгэм анахь проблемэ иӏэр мыры зыфэшъуӏощтыр сыд? Е проблем горэ щыӏэ шъолъытэмэ, а проблемым хэкӏыпӏэ, шӏокӏыпӏэ сыд фэдгъотыщтэу шъузегупшысэрэ? Мирэ, къеблагъ. Ну, тиадыгэ лъэпкъ цӏыфхэр дунаим зэхэдзыгъэ щэпсэух. Ары проблемэшхоу тиӏэр. Ну, ары республикэ, Адыгэ Республикэ тиӏ, Къэбэртэе Республикэ тиӏ, Карачаево-Черкесский Республики шъхьаӏэ. Тэдэ тахэдзыгъэ тыщэпсэу, тыкъыдэӏапыӏэх, зэӏукӏэхи тиӏэх, арау все равно а проблемэ чӏыпӏэ, апэрэ чӏыпӏэ еубыты. Тикультури, тишэни, тихабзи мэкӏ-макӏэу мэкӏоды. Сэ сызэрэплъырэмкӏэ, а проблемэ унагъом къыщежьэ. Ны-тыхэр Бзэ аӏумылъэ зыхъуджэ, аӏумылъэ зыхъуджэ сабыймэ бзэ ашӏэщтэп. А зишӏэхэри рэмыгучаӏэхэ зыхъуджэ ашӏэщтэп. Ны-тыхэм сабыйхэм амыгъэгучаӏэ, ебгъэзыны фаех сабыйхэр рэгучыӏанхэ адыгабзэкӏэ. Зыхэр щыӏэх рэукӏытэхэу, тэрэзэ къыфэмыкӏоу, щыгушӏукӏыхэ, кӏэлэцӏыкӏо мэукӏыти, рэгучыӏанэ зэпегъэу ибзэкӏэ, урысыбзэкӏэ нахьышӏу ӏэшӏэхи рэгучыӏащт. Нахь уащытхъоу, нахь уапылъэ бзэ яптэ, ну унагъоге нахь хэбгъэкӏынгьи мэхъу, ау хьыгдэдэм ныбжьыкӏэ ны-тыхэмэ адыгабзэ хъатэ ашӏэрэп, сабыйхэр арагъэшӏэнэу. Еджапӏэм сабыйхэр къаӏохэмэ, нахьыбэмкӏэ тиурокхэр урысыбзэкӏэ маӏох. Сыхьат, сыхьатитӏу, сыхьатищ адыгабзэкӏэ бэ зэбгъэшӏэщтэп. Зырагъашӏэри унэм кӏожьыхэкӏэ, адэмыгучаӏэхэ зыхъукӏэ, бзыгьэ, адыгабзэкӏэ ащэгъупшыжьы зэужы. Фаехэми ащыгъупшыжьыщт. Ащи сэ сызэреплъырэмкӏэ, ны-тыхэмэ ащегъэжьагъэу зэдаштэхэмэ, бзэм илъэпкъагъэ къагурыӏоу акӏуралъхьэмэ ясабыйхэмэ, зыгорэкӏи хэкӏахьешъущт. Ау ны-тыхэмэ хъатэ апымылъыхэ зыхъум кӏодыщт зэужым. Джары сызэрегушыпсэрэр. Тхьауегъэпсэу, тхьауегъэпсэу, тэрэз къыбдесэгъаштэ. Хьамтэхъу Айшэм зыфэсэгъазэ. Къеблагъ, Айшэ. Текӏодыжьы сӏомэ. Тхьауегъэхъуна. Хьа, тыкӏодыжьыщтэп, ау бзэ дгъэкӏодыжьымэ, уже тиадыг тӏожьынэу хьайнэпэщтыба? Ары. Тибзэ тымышӏэ зыхъурэм. Лъэпкъым анахь лъэпкъ нишанэ иӏэр бзэр ары. Бзэр ары. Бзэр къэдгъэхъужьын фай, дгъэузэкӏын фай. Япэ дэдэрэ ары. Тихабзэр тихабзэ тэкӏу зэтхъокӏын фай. Тызэрэхэсым, тызэрисым екӏунэу. Ащ фэшӏ ащ нэмыкӏрэкӏэ тыбзэ къэдгъэтэджыжьын фай, тедэӏэн фай. Тызэкъотэп, тызэзэгъырэп, тызэзаорэп шъхьакӏэ зэзэгъыныи тшӏэрэп. Тызэкъотырэп, тызэкъотын фай. Тызэмызэгъынэ люкс тиӏэп. Тихэгъэгу тисэп. Тэ тихэгъэгу тисын фай. Тибзэрэ тихабзэрэ тиӏорэ тишӏэрэ зэ рэхъун фай. Лъэпэрытхэ тиӏэн фай, лъэпэрытхэмэ яужьы титын фай. Бо лъапӏэу хъулъфыгъэхэр, бзылъфыгъэхэр тиӏэх. Ахэмэ тэкӏу къимэт яттэу типэ идгъэуцон фаех, сэӏо. Тымыкӏодыжьыба. Фатма, къеблагъ. Тэ мы адыгабзэр зэкӏэмэ яп. Адыгабзэр тымыгъэкӏодмэ тшӏоигъу. Мы адыгэхэр зыфэмыӏэзэрэ, зыфэмышанрэ, зыфэбгъэсэжьынхэрэ щыӏэп. Хэгъэгоу зэрыхьэхэрэу, хэгъэгоу зэкӏэ зэрыхьагъэхэр къагъэтэджыгъэх. Сэ сигу къеорэ мы адыгабзэм тэщтэу тӏэкӏу пымылъыгъэх нахь джадэу. Шъыпкъэ, адыгэ адыгэ хасэхэу ми щыӏэхэм Амманым дэти, Наурэм дэти, Уадсием дэти, Суейлыхьым дэти, Зэркъэм дэти, Рсайфэм дэти, зэкӏэхэр ахэм адыгэхэри ядэс, а коеу къэсӏуагъэхэмэ яцӏэхэм зэкӏэхэми ярагъашӏэ. Кӏошъурэ макӏо. Сабыйхэр кӏохэрэп нахьа, нахь ӏелэгъуалэхэр макӏо зызэрагъашӏэ. Мы фэдиз къэралыр къагъэтэджын зэхъум зэкӏэ адыгэхэм, Туркием икъэрал къэтэджын зэхъуми адыгэ яхэтыгъ, Сурием икъэрал къэтэджын зэхъуми адыгэ яхэтыгъ, мы Ордынри джай фэдагъ. Хьа бэс пытэу мы бзэм, мы бзэм пытэу хьа тӏэкӏу дидэ яни римыгущыӏагъэх, къытӏэӏенэным паекӏэ, тиӏалэмэ къафэнэным паекӏэ. Джары сигу къео. Ар нахьа яӏэ къимыкӏырэ щыӏэп адыгэхэмэ сщыгъупшагъ къэсӏонэу мы хэгъэгум зэкӏэ адыгэхэр фитых сӏуи зы къэсӏуагъ. Суриеми джай фэд, Юмрым е джэгу тшӏыгъэкӏэ, е нысащэ хъугъэкӏэ, е адыгэкӏэ тызэдэгущыӏагъэкӏэ, е адыгэхэр зэхэхьагъэхэкӏэ сыд шъушӏэрэ къытаӏуагъэп. Суриеми тыфитыгъ, алхьамдулиллах, ыкӏи къытэныкъокъуехэп зыцэкӏэ. Мы джай фэд, маша Аллах, мы мы тетыгъо иӏэм фэдэ адыгэм хэтрэ хэгъэгу иӏэп джыри къэсэӏо. Тхьауегъэпсэу. Ау дахэ зыгорэ къэпӏуагъ, тэ къэралыгъо тызщыпсэурэ пстэур илъэ тедгъэуцуагъ, къэдгъэуцужьыгъ. Къэралыгъо кӏыжьыгъэх, ау тэр-тэрэу зи зыфэкӏэжьыгъэп, тэр-тэрэуи мабзэр, хабзэр къытшӏокӏодыжьы. Тхьэм ӏомэ, тинеущхэмэ тащэгугъы, мы къэшӏуагъэ пстэухэмэ гъэсэпэтхыдэ яхэтхэу адыгэр къызэтедгъэнэжьышъунэу сэгугъо сэри. Опсэу, опсэу, Фатима. Джы чыпхъу лъапӏэхэр, мы технологие зыфаӏорэр интернетри цӏыфым игъашӏэ къыхэхьагъ, тиунагъохэмэ къарихьагъ. Ари зы адыгэ дунае горэ щекӏокӏы, шъыпкъэр пӏощтмэ, зэкӏэ тэлъэгъух, зэхэтэхых, технологиер дэгъу, интернетыр дэгъу, дэгъоу бгъэфедэмэ ишӏуагъэшӏохэри къокӏы, ау интернетым адыгэхэмэ япсэукӏэ шъузхаплъэкӏэ е екӏо, емыкӏо зыгорэхэр хэшъолъагъоха? Мира, къеблагъ, Мира. Сэ зэрэсшӏошӏырэмкӏэ, тэрэзэ бгъэзэкъушъумэ интернетыр ишӏуагъэу бэ къэкӏыщт. Интернетым ехьулӏагъэ дунаим ис адыгэхэр нэӏуасэхэр зэфэхъух. Ащ пэмыкӏэуи тыбзэри зэдгъэшӏэнэу нахь ӏэшӏэхэу рэхъугъ. Адыгабзэ урокыхэр бэ ит, уфаемэ зэбгъэшӏошъунэу, плъэгъушъунэу. Нэмыкӏ цӏыф лъэпкъхэми тишэни, тихабзи, тыбзи зарагъэшӏэшъущт. Зыгорэги зыбгъэсэшъущт, ӏоф пшӏэшъущт ыкӏи зэпэчыжьэ цӏыф щыӏэхэ, ну, обмен опытом къызэрэпӏощтыр, ну, зыгорэ ябгъэлъэгъущтыми, мыстыщтми нахь ӏэшӏэх. Ау ягъи ну, ригъэкӏышъущт. Бэ мыхъунэуи хэт, ухэплъахьын фай, зыдэзэбгъэзэщтыр, уищыкӏагъэ пшӏэ зыхъурэм мыхъуным ублэкӏыни, уищыкӏагъэ уеплъыщт, хэпхыщт. Сабыйхэкӏэ уахэплъахьымэ, тисабыйхэр зэужэхэ хэсых интернетым, ау уащыплъэен фай. Зыхахьэхэрэм телефонми, планшетми, неважно, е зыхахьэхэрэм зыхэсыхэр, зеплъыхэрэр уащыплъэен фай, бгъэсэн фаех, ябгъэлъэгъун фай, уздыхэхьа хъущты, мыхъущты, ябгъэлъэгъу, мыстэ ябзи зарагъэшӏэшъущт нахь ӏэшӏэхэ. Дунаери ябгъэлъэгъушъущт, ябгъэшӏэшъущт. Ну, зэрэбгъаӏу, зэрэбгъэфэмыстыщтэр. Опсэу, опсэу. Хьамтохъу Айшэ, къеблагъ Айшэ, о сыхэплъагъорэ интернет. Интернетым цӏыфхэр зэӏурегъакӏэх, дунаем зэрамылъэгъугъэ цӏыфхэр зэрегъэлъэгъух. Ащ фэдэкӏэ бо дэгъу бо шӏу. Шъхьакӏэ тихабзэ бэдэдэ тшӏэрэп, тихабзэ тэкӏурэ кӏодыжьэ ежьагъ. Тызхэсы лъэкум ихабзэ нахь тикӏасэу, нахь ахэмэ яӏорэ яшӏэрэ тэгъэцакӏэу тикӏасэу щыт. Ар зэрэщытэр тихабзэ зэрэтымышӏэрэ ары. Тихабзэ дэгъоу тшӏэмэ, тихабзэ тшӏэмэ, дгъэцакӏэмэ, тикӏалэхэмэ ядгъашӏэмэ, рэухъощтхэп. Тэдэ хэсыхэми, тэдэ рэкӏохэми а хабзэ яӏэгъэщт, яшӏэщт. Ямышӏэрэ хабзэ таштэ яшӏэн, тэри щэрыо тшӏэрэп тихабзэ. Ащ фэшӏкӏэ бзэм къэнэужьы тихабзэ, ащ ипэ, бзэм ипэ тихабзэ зэдгъэшӏэн фай, тэкӏу зэдгъэхъокӏын фай, тэкӏу нахь дэгъу тыубытын фай. Хабзэр интернетымкӏэ бо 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 мисэ ипэ къидгъэшӏын фай. Сшӏэрэ? Тхьауегъэпсэу. Фатима, о сыхэплъагъорэ, Фатима, интернетым узыхаплъэкӏэ адыгэ дунаим? Интернетыр дэгъу. О къыхэпхыщтыр пшӏэн фай. Нахь дэгъур къыхэпхын фай. Джа къызэраӏуагъэм фэдэу ныбджэгъухэмэ мы интернетым узфаери уегъэлъэгъу. Джым тызэрэзэхэпщагъэм фэдэу ахэри дахэу къебгъэкӏокӏых. Интернетыр щымыӏагъэми аущтэуи къифэщтгъагъэп. Интернетым тӏуанэ тхьаегъэпсэу адыгабзэ язгъашӏэхэрэ бэ яхэт бзылъфыгъи хъулъфыгъи къырагъэхы зэзгъэшӏэщтымкӏэ. Зыгорэм шъхьэ зыгорэм шъхьаусыгъо ерэмышӏ адыгабзэ тэщтэу зэзгъэшӏэщт иӏоу фаемэ унэм исэу интернетымкӏэ зэригъэшӏэщт. Непи нычэпи пэсых интернетым. Цӏыкӏухэр дахэ нахьыбэу пэсых инмэ янахьи. Кӏо зэ интернетым мыхъунэу хэлъыр загъорэ кӏо нахьыжъым къимэт фамышӏыжьэу къэмыгущыӏэпхъэхэр къэмыгущыӏэн фахэр къэгущыӏэх. Хъыбарэу къамыӏон фаехэу пхъуантэм къыдэмыкӏын фаехэр къыдагъэкӏых. Етӏуанэ тэ тиадыгабзэкӏэ зэраӏощтыр зэраӏорэп. Къэралэу тызэрысым ябзэкӏэ къаӏо. Адыгэмэ зыхамыгъэӏукӏыщтыгъэ ӏоджи мыхъунэу къаӏо, ари тигу рихьырэп, тигуи къео ыкӏи ай фэдэуи адыгэхэр щытыгъэхэп гъашӏэм. Интернетыр дэгъу сэ сэӏо, джы мы узэу къежьагъэм иуахътэм цӏыфхэр унэм исэу ӏоф яшӏагъ, сабыйхэр рагъэджагъ. Дэгъу зэкӏэ интернетым, кӏо сэ игу къеорэ джа загъорэ гущыӏэхэр зэрадзых, тэ тимыадыгабзэу ыкӏи тимыхабзэу ыкӏи. Ары. Джары. Десэгъаштэ, тхьауегъэпсэу, тхьауегъэпсэу. Тшыпхъу лъапӏэхэр, сыхьатрэ ныкъорэм ехъугъ тызэдэгущыӏэу, тиупчӏэхэри къэтыухыгъ. Джы титхьаматэ Нэгъой Яшари къезгъэблэгъэнызэ, адыгэ бзылъфыгъэм имэфэкӏи имэхьани адыгэ бзылъфыгъэми къафэгушӏонэу зэ къыхасчэ сыфай. Тхьаматэ, уипчыхьэ шӏу, мары къэсыгъ. Шъуипчыхьэ шӏу зэпстэуми, тхьашъуегъэпсэу, адыгэ бзылъфыгъэхэр адыгэ хьакӏэщым псалъэм псалъэм шъукъызэрэхахьагъэр сигуапэшху. Тхьашъуегъэпсэу. Непэрэ мафэр, кӏо, тыгъуасэгъэшъхьэм Цэй Йылмаз ягъэукӏыхьагъ, дэгъоу ышӏагъ. Мы мартым иенэрэ мафэр бзылъфыгъэхэмэ ямэфэкӏэу зэрэхахыгъэр сигуап. Дэгъоу ашӏагъ, ар дгъэлъэпӏэн фае. Бзылъфыгъэхэр дгъэлъэпӏэн фае. Дунэе бзылъфыгъэхэмэ апай мы мафэр зэрагъэмэфэкӏыгъэр, ау ар дэгъу дэдэ хъугъэу сэгупшысэ, сыда пӏомэ щыӏакӏэр зыгъэдахэрэр, зыгъэлъэкӏуатэрэр бзылъфыгъэр ары. Ау адыгэ бзылъфыгъэм игугъу тшӏынэу зыхъурэм, дунаим зэлъашӏэ адыгэ бзылъфыгъэм, бзылъфыгъэу, адыгэ хабзэкӏэ апӏоу адыгэ бзылъфыгъэм иӏушыгъэрэ, идэхагъэрэ, ихъупхъагъэрэ дунаим зэлъашӏэ. Арышъы, адыгэ бзылъфыгъэхэмэ ямэфэкӏ дэдэу сафэгушӏо, сышъуфэхъохъу. Арышъы, тызщыгугъырэр шъо бзылъфыгъэхэр ары, тилъэпкъыр къэзгъэнэжьыщтыри, лъызыгъэкӏотэщтыри шъорышъы, джа пшъэрылъыр къабыл шъушӏымэ тигуап. Арышъы, тхьашъуегъэпсэу зэпстэуми. Опсэужь. Тхьаматэ, тэ зэдэгущыӏэгъум укъедэӏомэ, дунэе бзылъфыгъэ мэфэкӏым фэшъхьафэу адыгэ бзылъфыгъэм зы мэфэкӏ горэ иӏэн фаеу темэ къыхэдгъэщыгъ. Адыгэ бзылъфыгъэм фэшъуашэу Ари ма ори хэкум ущэпсэу, тӏэкӏу лъыжъугъэкӏотэнхэу, етӏанэ утыгум къишъулъхьанкӏхэкӏи тыкъышъущэгугъы. Сыд уегупшысэра а темэмкӏэ? Ар гупшысэ дэгъоу, игъоу сэлъэгъу, сыда пӏомэ афэдэ зы мэфэкӏ горэмкӏэ сытелажьэмэ, ишӏуагъэ къекӏынэу сэлъэгъу. Адыгэ бзылъфыгъэхэр нахь зэрэшӏэнхэу, зыкъагъэлъэгъонэу, бзылъфыгъэ пшъэрылъхэр зыфэдэр нахь зэкӏэми нахь къагурыӏонэу сегупшысэшъ ары. Тхьауегъэпсэу, тыпфэраз укъызэрэкӏуагъэри укъызэрэхэлэжьыхьагъэри. Тхьашъуегъэпсэу, тхьауегъэпсэу ори, Илмаз. Уимыкӏыжьэу къатыныр къызэдэтыухыжьын. Сэлам бэ къышъозыхыхэрэ щыӏэх джыри, ау яцӏэхэр нахьыбэрэ къэсӏуагъ, джыри къэсӏон. Шулэ Аслъан, Саим Сезгин, Хьатх Уахьиб, Демирал, Барсбей Заур фэдэхэмэ. Тшыпхъу лъапӏэхэр, мы зэдэгущыӏэгъум Зыгорэ къытӏэкӏэзыгъэмэ къэшъуӏон фаеу, е шъугу зыгорэ зы гупшысэ къинагъэмэ, е лъэпкъым зыфэжъугъазэу зы гущыӏэ къафэшъушӏыщтмэ, зырызэ зыкъышъуфэзгъэзэщт. Мира, къеблагъ, Мира. Сыгъэхъожьын. Сӏожьынэу сызыфаер Бзэрэ хабзэрэ щыӏэныгъэрэ тхэлъыфэ, шэнырэ тхэлъыфэ тилъэпкъи щыӏэщт. Ащти непэ бзэр мэкӏоды ары, но тызэгъусэу, тызэготэу, тфэлъэкӏэ тшӏэшъоу, тибзи тихабзи дгъэдахэу, дгъэлъапӏэу къэдгъэнэжьын фай. Къэдгъэнэжьын фай тикӏалэмэ ашӏэнэу, тикӏалэмэ якӏали ашӏэнэу, рэмыкӏодынэу, тилъэпкъ мы дунаим тэмыкӏодыкӏынэу. Джары слъэкӏыгъэп анахь къэсӏонэуи. Сигуап моущтэу тызэрэзэхэхьагъэри, нахь чыжьэу, нахь чыжьэу джаущтэу тызэӏукӏэхэу, щыӏэхэу, тызэхахьэу, тызэугочыжьэу, проблемэ щыӏэми мыстыми ирешение къэдгъотэу тызэхэтынэу Тхьа селъэӏу, джаущтэу тытхъэу, тилъэпкъ, тилъэпкъ нахь къаӏатэу, ашӏэу зэужэхэми тыкъызэкӏэкӏынэу, тыгъэм фэдэ тыкъэнэфынэу. Джары Тхьауегъэпсэу. цӏыфыгъэм. Тхьауегъэпсэу, тхьауегъэпсэу. Хьамтохъу Айщэ, еблагъ. Ам япэ дэдэ пэрыт къытет ипэ типэ итынэу, иужьи титынэу, атӏанэ тихабзэ дэгъоу, тихэгъэгу тисэу, тыбзэ тыгущаӏэу, тикӏалэхэмэ тыбзэ рэгущаӏэхэу, тытхъэу, тыпсаоу тыщыӏэнэу Тхьэм насыпэ къытфешӏ. Тхьауегъэпсэу. Еблагъ, Фатма. Сэ къэсӏощтыр, сэ Ердыным сыщымыщэу, непэ Ердыным сыкъызэрэщыгущыӏэрэ ягу къеонэу сыфаеп. Сэ къыздэгущыӏагъэхэти згъэукӏытэжьынхэп сӏуи, сыкъышъухэхьагъ пчыхьэшъхьэ. Амэ Адыгэ Хасэм, Адыгэ Хасэу щыӏэхэм зэкӏэхэми, зэкӏэ ӏялэхи, пшъашъэхи, адыгэ ӏялэхэр яугъоинхэзы зэкӏэ ярагъэшӏэнэу тибзэрэ тихабзэрэ яфэсакъынхэу, етӏуанэ Адыгэ Хасэм езгъэджэшъущтым ӏялэхэр щыӏ, ядеӏэнхэу зыгорэхэр Езгъэджэшъущтхэр рарэгъаджэх, зимыӏэхэмэ ядерэӏэх ыкӏи ядеӏэх, къатенэрэп, маша Аллах, бэс кӏо джа адыгабзэр зышӏэрэм, адыгабзэ зымышӏэрэм ригъэшӏэшъунэу сыфай. Джар къэсӏонэу сыфай, джар къэсӏуагъ. Тхьауегъэпсэу. Тхьаматэ, ори зыгорэ къэпӏощта? Адэ мы бзэм ехьылӏагъэр ӏаджи ӏофэу тиӏэр. Марыщы Айщэми къыӏуагъ адыгабзэр щыгъупшэжьыгъэу итӏани зэригъэшӏэжьыгъэу пылъэу. Сэри джа фэдэ къабз. Сэ илъэс тӏокӏырэ тфырэ синыбжьы нэсы адыгабзэ сырыгущыӏэн слъэкӏыщтыгъэп. Кӏо, къаӏорэр къызгурыӏощтыгъ. Чылэу сыкъыздэхъухьагъэр тыркугъэшъ ары нахьыбэр, адыгэ дэсыр макӏэщтыгъ. Шъуи уфаемэ, кӏо, зебгъазымэ фэмылъэкӏынэу, зэмыгъашӏэнэу щытэп. Ау лъэпкъыр зэрэщытэу мы бзэм иуж тихьан фае. Хасэхэри, унагъохэри зэкӏэри телажьэмэ, бзэр къэдгъэнэжьын фае. Арышъы, унагъохэмэ бзэр илъымэ, макӏэми бэми зэрэхъурэм фэдизэу цӏыкӏоу къэхъухэрэр сабыйхэмэ ипэр апшъэрэ унагъом илъэу зэхахырэм бзэр къаубытынэу щыт. Арышъы, унагъор ары мэхьанэ иӏэр зэрэфэлъэкӏырэм фэдизэу адыгабзэр урыгущыӏэмэ къэнэжьыщт, тырымыгущыӏэмэ, щыдгъэзыемэ ӏофыр къины хъущт. Тхьауегъэпсэу. Адыгэ Сэфэрберлик ытхын фай. Адыгэбзэ. Джы сэри Пчыхьашъхьи щыхъугъэ. Иорданиер, Джуртыр, Суриер, Америкэр, Къэрэчай-Черкесыр, Къэбэртаир, Хыӏушъор, Адыгеир, Тыркур тибзылъфыгъэ лъапӏэхэр къидгъахьи, ягупшысэхэр бзылъфыгъэ мэфэкӏ мафэм къядгъэӏуагъ. Мы зэдэгущыӏэгъум хэлэжьыхьагъэ тибзылъфыгъэ лъапӏэхэмэ пстэуми сигукӏэ, сибгъэкӏэ, сигурэ сишъхьэрэ гуфэбэныгъэ хэлъэу къыбгъодэкӏэу къышъосэӏо, таразэ къышъохъу, тышъогъэгушхо, шъузэрэтиӏэм паекӏи лъэшэу тэгушӏо. Джыри зэ, адыгэ бзылъфыгъэр апэ итэу, дунаим тет бзылъфыгъэ пстэум бзылъфыгъэ мэфэкӏ мафэм фашӏкӏэ тыфэгушӏо. Ау джы зы зао мыгъо горэ къежьагъ, ны тыбэ щыӏ ягу пэу. Якӏалэхэр заом хэтэу, мы зао мыгъори Тхьэм ӏомэ шӏэхэ иухыжьынэу, цӏыфыгъэр мамырныгъэм хэхьажьынэу, мы коронауз зыфаӏо зэпаӏахырэри кӏодыжьыгъэу, цӏыф цӏыкӏур тхъэжьэу, ягу илъхэр къадэхъоу Тхьэм мэфэ дахэхэр, мэфэшӏухэр тигъэлъэгъункӏэ селъэӏу. Пчыхьашъхьэ ренэ пчыхьашъхьи щыхъугъэ тырегущыӏэ, анахь къыхэщыгъэр бзэр, хабзэр ары. Тэ тинеущхэр, тисабыйхэр ары, гугъапӏэхэр тиӏ, тисабыйхэмэ тащэгугъы. Тхьам тикӏалэмэ яжэ адыгабзэр дерэмыгъэс, Тхьам тикӏалэмэ ягъашӏэ адыгэ хабзэр херэмыгъэс. Орэпсэу адыгэ лъэпкъыр, орэпсэу адыгэ хэкур, орэпсэу адыгэ бзылъфыгъэр сэӏо пстэури. Къытэдэӏо къытэплъыгъэхэри, къытэплъыжьыщтхэри сэлам фабэ, сэлам гуапэ къышъосэхы. Джыри тикъэтынхэр къызэкӏэлъыкӏощт. Тхьэм шӏукӏэ, дахэкӏэ, хъаркӏэ тызэӏуегъач сэӏо къэсэухыжьы. Шъучэшӏу хъяркӏэ. Хъяркӏэ зэпстэуми. Опсэужь. Опсэу. Опсэужь. Тешӏагъ.